Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si ikut erkebaktin online i bas jabunta sekalak-sekalak, ikataken kami mejuah-juah. Kerna momo, enggo i-WA-ken sekretaris runggunta ku WA grup serayan, jenari serayan neruskenca ku sektorta masing-masing. Jenari, kerna kebaktin Pekan Keluarga ibenaken i bas berngi enda. Isehken secara online selama pitu berngi berturut-turut, gelah radu ras kita ngikutisa i bas jabunta sekalak-sekalak. Jenari lakon persadan si badia iban i bas kebaktin Minggu tanggal 29 bulan 11 enda. Enda pe ilakoken secara online. Jenari masing-masing keluarga nikapken kerina peralatan LPS, e me berupa roti ras anggurna, ntah pe banci ka si igantiken ras si debanna. Jenari, mari sibegiken kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender ras pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si pedua kaliken. Mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Perpulungen si mehamat, mari asa bancina radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 368, bagin si pemena ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage ibagina me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 74, bagin si pemena ras si peduaken. Pengakun dosa perpulungen kundul. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta enda, nomor 90, bagin si pemena ras si peduaken. Berita pengalemi dosa, perpulungen tedis. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna memperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Jeralah kita i bas dosa-dosanta nari, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Ia, sebab Ia kap penebusta. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah ende-endenta nomor 86 bagin si pemena ras si peduaken. Tuhan Yesus si permakan aku biri-birina. Yesus si ndemi pusuhku, kuikutken Ia nge. Kuikutken Ia nge. Kuikutken Ia nge. Yesus si ndemi pusuhku, kuikutken Ia nge. Jumpa gia kebiaren, Tuhan si kawalku pe, tetap Ia nge temanku, kuikutken Ia nge. Kuikutken Ia nge. Kuikutken Ia nge. Tetap Ia nge temanku, kuikutken Ia nge. Gundari enggo seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Esekiel 34 ayat 11 seh 16, enda iogeken kami secara tunggal. Esekiel 34 ayat 11 seh 16, bagenda kata Tuhan. Permakan si mehuli. Nina Tuhan si erdolat, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu ras si ngasuhisa. Bali ras sekalak permakan ndarami ras pepulung biri-birina si enggo merap, jenari ngasuhisa. I bas wari si gelap dingen cilaka e, biri-biringKu enggo merap, e maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari. Jenari Kupepulung dingen Kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbalmbal si meratah. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur, i deleng-deleng ras baluren-baluren, ras i bas kerina mbalmbal si meratah si lit i taneh Israel. Aku jine kap si permakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna. Enda me katangKu, Aku Tuhan si erdolat. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, Sebab Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Si barem Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Ope sialoken bagin Kata Dibata si jadi khotbahta minggu sendah, mari dage ertoto kita kerina. O Tuhan Dibata, Bapa si kundul i Surga, malem ate kami, Tuhan, erdandanken i bas minggu si badia wari sendah. IbereNdu denga kami ngikuti kebaktin minggu arah pelayanan gerejaNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sampatiNdu persuruhenNdu, pendetandu, si enggo endesken runggun gereja enda nehken kataNdu. I bas Jesus Kristus. Amin. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan Dibata, khotbah minggunta sendah tersurat i bas Injil Matius 25 ayat 31 nari seh ayat 46. Mari sibuka bagin pustaka enda. Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata e selaku Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i bas kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage, ibagiNa me manusia e jadi dua kelompok. Bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina raja e man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenNa doni enda. Sebab asum melehe aku, iberendu man aku. Asum muas aku, iberendu minem. Asum tandang aku, idilondu aku kesilang ku rumahndu. Asum manjang-anjang aku, iuisindu. Asum sakit aku, iadep-adepenndu. Janah asum aku i bas penjara, idahindu aku." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndiganai Kam idah kami melehe, jenari ibere man kami? Tah muas, jenari ibere minem kami? Ndiganai Kam idah kami tandang, jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis, jenari ibereken kami uisNdu? Ndiganai Kam idah kami sakit, ntah i bas penjara, jenari idahi kami Kam?" Erjabap me raja e nina, "Kukataken man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me situhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras man malekat-malekatna. Sabap asum melihe aku, la aku iberendu man. Asum muas aku, la aku iberendu minem. Asum tandang aku, la aku idilondu kesilang ku rumahndu. Asum aku la ruis, la iberekenndu uis man bangku. Janah asum aku sakit, ntah i bas penjara, la aku idahindu." E maka ngaloi me si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melihe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap me raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati kalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la isampatindu." Jenari bengket me kalak si arah kawes enda ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Bagenda me sendah senina ras turang bagin Kata Dibata ipeseh i bas rangka minggunta sekali enda igelari e me Minggu Pendungi Tahun Gereja. Ertina senina ras turang, arah bagin Kata Dibata si enggo ndai iperdengkehken man banta, i je ipeseh man banta sada persinget. Mungkin lebih tangkas sebagai pertenget. Minggu Pendungi Tahun Gereja enda biakna ngataken maka mulai i bas minggu si reh, tanggal 29 November, igelari me Minggu Advent. Lebih kurang sada bulan ka pagi enda enggo semal silakoken. Janah ngeningetken Minggu Advent enda pe, kuakap enggo kita kerina metehsa. E me minggu persikapen, ertima, ntah pe ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus. Janah i bas ujung Minggu Advent enda me pagi, tanggal 25 Desember, seh ka me kita kerina gereja-gereja, kita kerina kalak Kristen erbahan peringeten wari ketubuhen Tuhan Jesus, si gelari kita wari Natal. Enda kerina dage ngataken man banta maka i bas Minggu Pendungi Tahun enda, ningetken kita sada kesempaten ersikap kai arus sipekena, gelah i bas kita bengket ka pagi ku bas suasana Advent, minggu ertima, ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken. Lanai bo ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Jesus. Ai enggo terjadi piga-piga ribu tahun si lepas. Tapi enda sekaligus nekanken sebagai pengakun kinitekenta pe si rusur sibelasken ras-ras, maka reh me ia pagin i bas akhir jaman ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Minggu kerehen si enda me situhuna itujuken gelah ngajuk kita ersikap kai arus silakoken, gelah i bas kerehen si pedua kaliken enda pagi Tuhanta Jesus Kristus, idapetina kita i bas keadaan siap untuk dijemput, iatanken ku bas kegeluhen si rasa lalap. I bas bagin si enda me Kata Dibata arah Matius 25 ndai mpersingeti kita mulihi. Maka i bas ujungna pagi, i bas kesempaten nimai kerehen Tuhan Jesus, idapetina kita dalam keadaan menyibukkan diri, la berpangku tangan, ngalo-ngalo kerehenna ntah katawari gia, tapi pastiken ia reh. Kata Dibata si begi kita ndai, inganta mencoba merefleksi, perenungen man banta. Maka lit hak ia si reh pagin e ngerunggui kerina perilaku kegeluhenta sekalak-sekalak. Si lanai banci ndai ibela-bela, ntah lanai banci i je atan pembenaren diri bagi selama geluhta i doni enda, rusur kal kita terlibat membenarken diri. Tapi man Raja si reh e pagi, enggo ietehna pengkebetta sekalak-sekalak. Enggo ietehna kai si lakoken. Janah em de sebabna maka sentabi i bas hari-harina labo bage kita ikataken situhuna. Ia pagi muat pembelahan percibalta. Lit nde si arah kemuhen, lit si arah kawes. Si arah kemuhen, ai me gelarina nde kambing, sentabi kal. Labo pagi isebut kita kambing. Si arah kawes igelarina ndai kelompok biri-biri. Enda ngataken maka i adepen Tuhan kegeluhenta i bas awal tahun. Awal tahun gereja la seri ras awal tahun kalender doni enda. Awal tahun kalak Kristen imulai i bas masa Advent. Ai me minggu si reh bengket kita ku bas awal tahun pelayanan. Seh ka pagi ku bulan November menjelang minggu terakhir bagi si alami kita genduari ka. I je enggo ka seh minggu pelayananta pendungi tahun. Bage regulasina tiap-tiap tahun. Dage ngataken ngajuk kita genduari, mumpung istilah masyarakat enda langa terlambat, lit denga waktu. Gelah min ntah kuga gia refleksi perenungen dahin kegeluhenta i bas tahun 2020 endalah. Situhuna mulai November nge situhuna. Ntah katepen nge kita la mediate terhadap salah sada ingan buah kinitekenta erdahin ncidahkenca man kalak-kalak si membutuhken, menjawab kebutuhenna. Silang-langna ndai lit enem kelompok masyarakat i jenda ikatakenna ndai, kecibalna dalam keadaan serba kekurangan. Lanai pada kubelasken, ndai enggo iogeken. Janah kalak-kalak si bage pe genduari lit hadir ras kita. Sangapna kita salah satu gereja i doni enda e me GBKP. Enggo mediate nandangi kecibal kalak-kalak si bage. Em si sebut kita genduari lit i Komplek Sukamakmur. Panti asuhen, ya alpa, orang tua asuh, ntah i Kabanjahe, Alpa Omega, janah mungkin di luar si e pe. Dahin pelayanan gereja situhuna tertuju salah sada porsi pelayanenna man kalak-kalak si bage. Engkai maka bage? Sebab seh asa genduari kenyatanna lebih sedikit perhatian doni enda man kalak-kalak si bage. Kalak-kalak si membutuhken penampat, pendampingen, ras si debanna kerina. Tentuna alu penggejapen si enda, gerejanta isuruh gelah i bas rangka kita ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus bas minggu-minggu Advent, minggu si reh enda. Sipelimbarui dage tekadta. Sipelimbarui dage semangatta melayani. Sebab hidup orang Kristen itu situhuna enggo iarahken menjadi hidup untuk menjadi berkat. Tema 5 tahunen pe gerejanta enda me. Gelah i bas tahun, 5 tahun pelayanan gereja, gereja enda menjadi aron Dibata, teman sekerja Dibata, guna ncidahken pasu-pasu man doni enda. Alu bage me dage ate Tuhan sendah, gelah ola kari siusur-usur, enggo sieteh posisinta. Kurang mediate nandangi pelayanan si bage. Labo berarti maka gerejanta la nampati si mbue kal pelayanenna. Tapi ola kita ercukup-cukup, terjeng bage saja. Hidup kita adalah untuk melayani. Sebab gurunta pe Tuhan Jesus enggo ikatakenna i bas Injil Markus 10, "Sebab Aku reh ku doni enda labo guna ielai, tapi guna ngelai." Bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani. E maka sicobalah. Adi lit kesanta, kita nge ngejapsa masing-masing. Kita i bas kelompok si kurang mediate ndai, labo kukataken kelompok biri-biri, gelah ola kita tersinggung. Tapi acuh tak acuh terhadap pelayanan man kalak-kalak miskin. Inget, gereja si tuhu-tuhu, ntah jelasna agama si tuhu-tuhu e me si mediate nampati ras pengenakenna lit telu silang-langna ikatakenna ndai. Kalak pertandang, kalak melumang, ras kalak diberu balu-balu si mesera baban geluhna. Em gereja tah agama si tuhu-tuhu i bas Jakup 1 ayat 27. E maka sendah enda itengeti man banta gelah adi memang kin kita gelgel nari i bas kecenderungen, i bas trek kelompok kalak si kurang mediate, acuh tak acuh, langa melaunca, langa terlambat. Mulai dage kenca ge sibegi kata Dibata khotbah minggunta tanggal 22 enda. Marilah siubah ku bas kelompok si kemuhen, ertanggung jawab, mediate, guna nampati kalak-kalak si lit i bas keadaan-keadaan si tertaban, i bas penakit, i bas penjara, i bas kemusilen, i bas kebodohen. Ntah kai nari deba ciri-ciri si ngataken masyarakat yang kurang diate, dimarginalisasi, dipinggirkan. Mulai sibegi kata Dibata wari sendah, mari acuhken, siarahken, sipeduliken. Mediatelah kita nandangi kalak si bage. Sebab bagi ndai pe kataken, adi selama enda Tuhan Jesus si enggo keke i bas si mate nari, biakna melayani kita, e me sebagai permakan. Tapi i bas wari pendungi kerehen Tuhan Jesus si peduakaliken, si tuhu-tuhu pagi ikonkretken, lanai ia sebagai permakan, tapi enggo jadi hakim di atas segala hakim-hakim yang tertinggi sekalipun. Kuasana lanai tersimbak, lanai banci itogan-togan. Adi kiri nina kiri, adi kanan nina kanan. Guna si e me maka arah pelayanan minggunta, Minggu tanggal 22 November enda, marilah sisikapi kai si padanken Dibata enda, guapa pe bas waktuna seh me. Si perlu genduari sitengeti posisinta. Jadilah kita menjadi teman sekerja Tuhan, melayani umat-umat si lit bagi kataken ndai, ntah sakit, ntah melehe, ntah manjang-anjang, ntah i bas penjara, ntah i bas kai-kai nari pe. Gelah kita tuhu-tuhu kal la njadiken e pelayanen sambilan, tapi merupakan bagian yang sentral i bas geluh pelayanen gereja, seh dage kita ngalo-ngalo kerehenna si peduakaliken. Adi bage, i bas mimbar enda nari ipeseh kami pergegeh man banta, selamat memasuki Minggu Pendungi Tahun Gereja. Amin. Ras kita ertoto. Ermengkah ate kami, o Dibata, perban arah kemahenNdu, enggo endeskenNdu sura-suraNdu nandangi gerejaNdu. Nandangi kerina kami bangsa pilihenNdu, si itempatkenNdu kami genduari i doni enda, lako ncidahken buah kiniteken kami man baNdu, lako ncidahken gegeh kuasaNdu natang-natang gerejaNdu, guna banci muat bagin i bas pelayanan si menantang kalak si erkiniteken kami-kami enda. Lako menganggap penting muat bagin melayani kalak-kalak si berkekurangen, baik i bas status sosial, bage pe i bas talenta, ras si debanna kerina. Pasu-pasundu katandu si enggo iberitaken kemahenndu, gelah kerina umatndu, perpulungenndu si erdengkeh, tuhu-tuhu kal ia merasa ilayani, merasa ipasu-pasu, janah dame Surga engkelengi kami kerina anak-anakndu si lit i bas doni enda. Bujur Tuhan. Amin. Dage mari kita ras-ras kerina tedis. Ras-ras kita melasken pengakun kiniteken kita kalak Kristen, ninta dage sibelasken ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas ingan si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Gereja si Badia, persadan kalak si badia, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari seh me kita guna ncidahken pengataken bujurta erdalan persembahenta. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda. Sikataken bujur man baNa, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahenta, rende kita arah ende-endenta KEE nomor 315, Simpar Tuhu Pemerendu. Mari ertoto kita ngendesken persembahenta enda. Radu ras ertoto sapaat. Enda me kami, o Tuhan Dibata, perpulungenNdu si enggo ka ibereken Kam kesempaten guna pulung megiken kataNdu, si pelimbarui pengangkan kami kerna sada misi pelayanen gerejaNdu si nggeluh, e me guna mediate ras nampati. Janah arah kataNdu enda pe sangap kal siakap kami, o Tuhan. Enggo ipepulung kami sada bagin pemereNdu. Tek kal kami maka Kam Dibata si labo kekurangen. Tapina persembahen ni perpulungen enda, ipasu-pasuNdulah, gelah banci enda nampati pelayanen gerejaNdu i bas kerina dampar, guna jadi kesaksin man doni enda, maka gerejaNdu nggeluh, gerejaNdu tetap melayani. Bage me pe, o Dibata, bere kami secara khusus ertoto kerna dahin-dahin pelayanen gerejaNdu. Subuk setiap minggu, bage pe i bas terpuk pelayanen perpulungen jabu-jabu, raduken kerina pelayanen kategorial. Mekuah ateNdu, Tuhan, gelah i bas kerina kecibal kami enda, Kam tetap si nemani kami alu gegeh kuasaNdu i Surga nari. Temani ras taruhken dage kami i bas pelayanen. Bage pe, o Tuhan, bere kami ertoto khusus. Meriah ate kami, Tuhan, erkiteken pendeta runggun kami, Pendeta Bahagia Tarigan. Enggo idah kami, enggo teh kami, berangsur-angsur ipulihken kesehatenna gelah tuntas, gelah banci kemahenNdu enda ngataken bujur man baNdu sada jabu, jenari cidahkenna pe i bas pelayanen-pelayanen keseharian. Ermengkah ate kami enda kerina, o Tuhan. Bage me pe totoken kami gelah runggunNdu Tanjung Sari enda mekuah ateNdu, tetap sampati i bas pelayanen keseharian, i bas pelayanen mingguan, bage pe i bas dahin-dahin si deban. Anem gia situasi pandemi Covid si langa enda teratasi secara tuntas, tapi ajuk kal kami tetap. Ingetken kami, o Tuhan, gelah i bas ingan kami sekalak-sekalak pe tetap kami njagai alu berusaha ngikuti protokol kesehatan bagi si iaturken pemerintah kami ras gugus tugas di bidang penakit enda. Bagendam Tuhan, la terbelasken kami kerina si turah berita i bas perpulungenndu. Ersibar kal kengasupen kami. Tapi Kam ngidah situasi gerejandu, situasi perpulungenndu, situasi rumah tangga, situasi dahin, situasi persekolahen. Mekuah atendu, Tuhan. Situasi kami enda, ola kal erbanca kami sirang i bas kepkepenndu. Tapi Ajuklah kami tetap ngerembakken diri i bas kiniteken, i bas pengarapen, ras i bas keleng ate man baNdu. Megegeh kami bahanNdu, Tuhan, sabap enggo bereken Kam kuasa man kami, erkiniteken, erpengarapen, ras erkeleng ate, si rehna i bas Kam nari saja. Dungi kami kebaktin minggu enda, janah temani kami rasa lalap, bagi padanNdu pe enggo ibelasken Kam jadi penampat situhu-tuhu i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan. Amin. Mari sidungi kebaktinta, raslah kita tedis kerina, sibelasken perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdateken kegeluhen manusia. Ateku tetap ngikut kiniulin Tuhan, dingen encikep nteguh padan Dibata si nemani geluhku, alu bage reh ngasupna aku ndalanken sura-sura Dibata. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, mari rende kita arah ende-endenta KEE nomor 322 ayat 1 seh 2, sipembarken Berita Si Meriah. Mari ras kita melasken pertoton si iajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi mi Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Senina ras turang kerina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si peduakaliken, guna jadi gegehndu ndalani wari-wari kegeluhenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, ijadikenNa kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.